strong punch attack. Package It's a good pack. There are hookah choppers on the other. Enjoy or entertain. Okay, no back. Win. Lock this one. Okay, okay. But you lock nothing. Go down. No point. No point. Okay, that point. One. Then kick. Okay. 3 rounds. Now you're famous, man. You're famous on YouTube. You're going on YouTube. You're already on national TV. We're gonna go on YouTube now. But yeah, man. The chat up because show him some uppercuts, man. Show him some uppercuts, bro. Yeah. Show it like, yeah, man. Look, yeah, man. Shit. Killer. This Red Bull power. Some Red Bull power right there. Got the Red Bull. Fuck it, right? Give it up for ashkan entekhabi from Iran. เดี๋ยวดูครับกระดูกจะต้านทานไหวหรือเปล่านาทีนี้อิหร่านก็พัฒนาขึ้นมาเยอะครับเปิดกว้างขึ้นแล้วนะครับแม่ลืมถอดมงคลหรือเปล่าครับต้องถอดมงคลก่อนนะครับตื่นเต้นหรือเปล่าครับนี่ครับเรื่องของสติสตังบนเวทีนี่ต้องคุมอารมณ์ให้ดีครับโดยเฉพาะเกมการต่อสู้แก้ปัญหากันช็อตต่อช็อตดอกต่อดอกครับคู่ที่2ครับ
บิ๊กเกมกับอัชคารครับยกแรกนะครับสูงกว่านะครับเชิญครับนักมวยอิหร่าน ฝรั่งส่วนใหญ่แล้วมาจากสิงห์ป่าตองสิทธิ์หนุ่มน้อยครับนี่ครับเอาครับมาแล้วครับพายุเข้าแล้วครับได้แล้วก็สำคัญขาดต้องไม่แตกด้วยนะครับ โอ้ยโดนหมัดขวาครับ แม่เพิ่มยัง ครับบิ๊กเกมครับกรรมการสุรชันนับไปถึง8ครับอัชคารปิดเกมได้ไหม1 2 3 4โอ้โหดูครับอาจจะว่าแรงเสียดสีนี่แหละครับนี่ครับกระดูกมวยเยอะกว่าประสบการณ์เยอะกว่าแต่โดนนับก่อนแล้วครับ ตัวครับโอ้โหโดนหมัดขวาครับเข้าขมับโดนอีกแล้วครับเตะขวาต่อยขวาครับรอดไม่รอดเป็นนับที่2นะครับครับ10 วินาทีครับโอ้โหจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับตอนนี้คุณพลาดระฆังคุณพลาดระฆังมาไหมแม่ระฆังช่วยไม่ทันครับจบเลยครับOkay, we got it. That's right. What do we do? Maaf karte abiyo. Neden biru? Thank you. He's good fighter. Very good, very strong man. Just have to push a little bit. Very strong. He's a Mike Tyson. Very good. Very fucking good. Good. Mike Tyson, man. Fucking good. You got it. นะครับนับที่2แสดงสปิริตแล้วครับนักมวยจากอิหร่านชมภาพช้าครับโอ้โหดูครับเตะเต็มชายโครงเลยครับพยายามจะสาดซ้ายคืนครับนี่ครับเจอเข้าโดนทัดดอกไม้ครับแม่เหมือนอะไรเอาไปเคาะที่ทัดดอกไม้มันวูบไปเลยครับนี่ครับชุดสุดท้ายครับดูหลายๆมุมครับแยกเขี้ยวคู่เลยครับหนักแรงจริงๆครับพลังกำปั้นออกเป็นชุดครับอัชคารอัปเปอร์คัตขวาครับลูกที่ส่งเอาทางด้านของบิ๊กเกมลงไปนอนไปพบกับคุณแมทธิวดีนครับผู้คอเดอร์อิหร่านอัชคารเอ็นทักฮาบี As I win the fight, knockout, first round, very quick, don't waste time. Fucking right, look at that, beautiful, beautiful knockout. Fucking right, bro. I lose that family. Chắc là quả lớn được đấy này. Yeah, yeah. Fucking right. Got him on today. TKO for the blue corner. Ashkan, entekhabi. Yeah, right there. You start here first. You start here first. Fucking right, man. Viola, we're not got this, man. Fucking it. Fucking Mike Tyson over here, man. You told me you go. Yes, my fight is hit. My fight is silent. Yeah, that's it. 3 rounds. Oh, funny, man. Thank you, man. Good man, good man. Oh, yeah. Fucking right. Thank you. Fucking Mike Tyson. Fucking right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 , man. MashaAllah. MashaAllah. Fucking right. That's right. That's right. Champion right here. Right. I told you. First round. First round. That's what I said. That's what we got. Fucking right, man. I gotta pay respect. Thank you. Thank you. Holy shit, man. Fucking heck. Acayip fight'ı bu. Holy fuck. Aferin baba. Ben benim yaptığı istidadı değil mi? استعداد دیدی یعنی تو رانده اول منفجره بجنگی fight explosive من اصلا هیچ وقت اینجوری نمی‌کنم رانده اول I push you
مگر وایساده بودی گفتن سه گفتم رانده برو باید تو بریم. دیشون وگرنه پوینت نداره. نوترال کورنر یاده میرم مثلا وسط نوترال بگی یارو رو بزنی وایسا من رفتیم لیشی تو قطار like a fucking train that's how it is همینه رانده یک هم. زیبا تمام این اصلا دیدی بازی رو؟ الان باید من نکنم این سیب زمینی پخته رنده کنی بیار پایین من حال کنم امشب حالم بوکس همه رو با دست بندازی مشت این بوکسش خر نداره مشت بزنه خر بخوابه خر بخوره Fuck yeah, that's how you do it. First round knockout right there, man. It's very good. Is always the best. You know, that's how you want to win. Because no injury, you get the maximum benefit without any of the downside. You just go home. you get all the win, none of the loss. That's when fighting is the most fun. You kick ass and nothing happens to you. It's like a dream. Look at that. Yeah, see, that's say nothing. Getting ready for the next fight already starts now. So now we just have to get undressed. I had the privilege of removing the moncon. Usually that's the gym's job, but I got the یکی از privilege. خوبای تایلند این Of course, man. جدی میگم Yeah. آره یکی از تاپ لول هست Yeah. Oh, very good, man. لومپینی فایتره Oh yeah, so are you, bro. کار درسته، man. خیلی رمبو. تون هست هست، یا. Yeah, special force. دیگه از این رمبو تن از اون سرها بود This one's for the ages. خیلی بازدی من قشنگ همون جوری بود که تصور میکردم با دست راوند اول خیلی هیجان انگیز داشت یواش یواش واسه چیز میشه ولی دوباره رفتی تو فایت عشان you finish perfect داشت بازی رو میگرفت میخواست دوباره بشه چیز کلینچ و زانو اینا گفتم نه این بعد بری قشنگ رفتی تو کورنر پم دو شات خیلی قشنگ جا انداخت خیلی فرز پارت ولی fucking بلاک که کردی it was fucking amazing اصلا من نمیدونم پالیش خیلی میشه از جا من پیچیشه ولی دست داغون مثل که مثلا چیز حجر سقیل له میکنه fucking را دقیقا همونجوری ساختمونش رو خورد کرد این پوت سرم این همه بزنم قابلشو بند رفت صدرش پایین باز بچه رو شکار کنه it was like fuck دلم بازی در سوق ولی at the same time you gotta fucking win you gotta win and you won and that was the exact perfect scenario perfect storm این فایت بازی به این خوشگلی که میزنی بازی بعدی چیز میشه fucking special force gets jealous man of course man کدومش رو تو راوند اول اینطور ناکاوت کنه man fuck از بچه جوونتر یعنی بچه باید تو فرستر باشه بره you're older you know منیجر باشگاه گفت لومپینی فایتره باید تمرین خوب بکنی تازه لومپینی فایتره بچه لیره لومپینی چمپیون knocked out first round نه بابا لومپینی چمپیون نیست fighter yeah it's up the caliber it's up there oh yeah look at that sharp oh shit that's such a loud one. Don't cut your hand, bro. I'll get you a fucking scissor. And for everyone else, it's just another Sunday evening.